Un Juan unu nuebe ta bisa, Si nos konfesá nos pikánan, E ta fiel i hustu pa pordoná nos nos pikánan i pa limpia nos di tur inhustisia. Laga nos uni i hasi orashon. Nos Tata ku ta na shelu, Tata hustu i Tata pordonador, nos ta bin serka Bo awe pasobra nos sa ku Bo ta un Dios ku ta poko poko na rabia pero abundante den amor. Nos sa ku Bo semper ta kla pa pordoná nos. Nos a peka, nos a faya ku Bo i nos a hasi Bo spiritu santu tristu. Pordoná nos, o Dios. Nos tin bèrgwensa di nos piká. Nos sa ku nos no ta digno ni nos no ta meresé bo pordon. Pero bo Palabra a primintí nos ku si nos konfesá nos pikánan, bo ta fiel i hustu pa pordoná nos. Danki, Tata. Danki pa tene miserikordia di nos pober pekador. Laba nos i limpia nos i krea den nos un kurason nobo i yuda nos pa nos no keda kai den e mesun piká bes tras bes, Tata. Nos ta konfia den Bo. Danki pa pordoná nos, ta nos orashon den e nòmber di Bo Yu Kristu Hesus. Amen. Y Cristo nos dijo, orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración.